うな根本的なことからこの国は始まっておりますから、LGBTQ のようなものが問題になったことはこれまでありませんが、しかし2017年頃からそういう問題が生じ始めてしまいました。In fact, if you asked any villager in this country, it's a beautiful country, they would say, "What are you talking about? What is that?" 現在でもこのような、この、田舎のところに来ると何の話をしているのというふうにこちらの現地の方々は言うはずです。But in 2017, there was what we call a velvet revolution or a non-violent revolution. 2017年にはベルベット革命、反暴力革命というのが起きました。And right after that happened, the country opened itself up to Western globalization. そこで何が起きたかというと、西洋のグローバリゼーションに、門戸を開けてしまったわけです。And many of the people living here didn't even know what was happening. ここの人たちは何が起きているか実際にというのを知りませんでした。And I mean, I could give many examples, but is there something specific that you would like to for me to share? Yes. So in my country, in Japan, I was so shocked to see what is happening. But recently, LGBT understanding law. Yeah, in the year 2018. 私がこの現地の子供たちにそのようなイデオロギーの影響が来ているというのを知ったのは2018年でした。And the reason I found that was because my son, at the time, I think he was 7 years old, he wanted to go watch a movie, an Armenian movie in a theater. その時に7歳だった私の息子が映画館でアルメニアの映画を見たいと言っていました。And when we went to see the movie, I thought it would be a good movie, clean movie, nothing sexual, nothing bad, just a very funny, good Armenian movie. But最初私はアルメニアのもうとても安全な、映画だと思っていたんですけれども、しかしそれは違いました。When I went to the movie and I was watching it, it was full of small children until teenagers. この映画館は小さな子供たちからティーネイジャーまでたくさんいました。And the movie was promoting LGBTQ, what we call the alphabet people, agenda. この映画というのが実はこの LGBT をプロモーションするような映画になってしまっていて、で我々はこれをアルファベットの人々と呼びます。And it was about lesbianism, and it was about a man that was homosexual and another man, and they were, and it was a comedy, but it was centered on, the comedy was centered upon these homosexual relationships. この中にはレズビアンの人がいたりだとかしたんですけれども、コメディの映画ではありましたが、そういったものに対して集中する内容でした。In that same year, a famous singer in the West, his name is Elton John, came to Armenia. そして同じ年に有名な歌手エルトン・ジョンがやってきました。And he said that he was coming here to help with hearing aids and with AIDS prevention. 彼はここにエイズを治すプロジェクトをするということで来ていました。But Elton John is a very active homosexual to promote the LGBTQ community around the world, and that is actually why he was here. 彼は、世界でこういった活動をするので有名ではあるんですけれども、この本人も、そういう同性愛の人で、このLGBT を進めるためにここにやってきておりました。And at the same time, there was something that was called the Istanbul Convention, where they said it was to prevent violence against women. またその当時、イスタンブール条約というのが話し合われておりまして、上辺では暴力に反対するというものでありました。But under that facade or under that face, what they actually were doing was to push the LGBTQ agenda into the schools and to the legal system here in Armenia. 見かけは暴力反対するというものだったんですけれども、実際その裏に隠れていたものというのは、教育システムの中にそういったイデオロギーを入れてくるという内容です。So they say it's to protect people, but what is happening is if you have a son and your son goes to an Armenian school and he comes home and says, "Mommy and Daddy, I think I'm a girl now," and if you said, "No, you're a boy," if you are a country under the Istanbul Convention,
that means that your child could be taken away from you because you are saying, no, you are a boy, you are not a girl. That's serious. Yes, that's what's inside of this Istanbul Convention. このイスタンブール条約というものにもう加盟国であればなんですけれども、例えばアルメニアの公立学校に通っている子供がいたとしましょう。息子がいたとしましょう。で、学校から子供が帰ってきて、お父さん、お母さん、私は女の子だと感じるんだと言ったら、もし親がそれを認めなければ、親から子供を取り上げられてしまう。そういう内容がイスタンブール条約です。So what's interesting, the Bible already speaks about this. It says the Satan or the devil comes as an angel of light. 聖書の中でこれは実は語られていまして、この悪魔というのはこの天使のような顔をしてやってくると言われています。So what they do is they come and say, oh, it's to prevent violence, or it's for women's rights, or something else, but they don't tell you what the real agenda is underneath. ですから彼らは上辺では暴力を反対するとか言っててきますけれども、実際本当に何が隠れているかというのは恐ろしいものです。And so you have to be very careful when you're seeing anything that's coming from the West and being forced on you. There's probably something not so good as a result. ですから西洋からやってくるものというもので押し付けられるものというものは、おそらくこれは良くないものであるということができます。Any other questions you might have from this part of the world? Yes. So I know there are many family-oriented Armenian people. Yes. And I see their families and children look very children. Yes. So I assume there may be like a backlash or what should I say? Like Armenian people trying to fight back to this movement? Yes, that's a great question. So Armenian people, when they actually find out what is being pushed on them, are very resistant. このアルメニアでは、これに対する対抗勢力というのはあるんでしょうかというのを聞いたんですけれども、これに気づいた人たちはすごくもう対抗しているそうです。And I'm going to say the fundamental reason is because of the Bible, because they know that a marriage between a male and a female for lifetime producing children is God's plan, and it's the plan for us to have a happy and blessed life. ということは要するにこの聖書の中にはですね、男と女が結婚をして家族家庭が始まると。でそこから子供ができると。これが人生として素晴らしく生きるというのが聖書では教えられております。And so they understand that it's foolish to ignore God, and then it brings men and men or women and women, it doesn't flourish society, it doesn't bless society. It actually has a negative effect on the individuals themselves and society. So they are keeping not their culture, but really they're keeping their commitment that God's word is true and it brings blessing. この男性と女性が結婚をして、そして家庭が栄え、そして社会が、栄えていくというのは、要するにこれはもう根本的なものであります。なのでそれをそれを無視すると、この同性愛を進めるというのは、本人たちにとっても良くないことでもありますし、この社会にとってもこれは良くないことで、あると。いうことがこれでわかるわけです。So there's been much protesting against these types of things on the streets. ですからこの街でですね、こういったことに対して反対をする動きが出ております。In fact, like I mentioned earlier, I've been telling many of my friends that this is an issue coming into Armenia, and they're saying, oh, that can never happen here. 私の友達に、現地の友達にこれがこういうことが押し寄せてくるとお話ししてたんですけれども、彼らは当初信じてませんでした。But I tell them, yes, it already has. It's now in your media, it's in your movies, and that's how they slowly begin to indoctrinate children and young people is through the medium of media to make it normal. しかし彼らにもこれは起きていることだというふうに私は説明します。こういったものというのは、メディアとか映画とかそういったものに入っていて、この、中間になる媒介するものにも入っていて、子供たちに悪影響を及ぼしていると。And I don't know about your viewers in Japan, but this should not be normal.
日本の皆さんはどう思うかわかりませんが、これは、この、当たり前のように慣れさせようとされているわけですけど、それはあってはならないことであります。I mean, you probably know, I mean, sexually transmitted diseases increase, violence increases, suicide increases, and society does not continue because of the LGBTQ community. It actually has a negative effect on every level of culture and society. この、例えば、性的な病気も増えますし、そして暴力も増えますし、あるいは、この子孫が残らないわけですから、社会に対して全体に対して良くない影響が、どんどん増えていくということであります。Yeah. Wow. Thank you very much for sharing this information. And what do you see the future in Armenia? Well, I am hopeful for the future of Armenia. 将来どうなりますかというふうに最後に質問したいと思いますが、私は将来は明るいと思っております。Because the Armenians actually have a foundation that they can go look at, or like something that anchors them to their morals and then to their culture. アルメニアの人々というのは自分たちの足場を固める素晴らしいものがあって、何かがあったらそこに戻ってこれるというアンカーがあります。And I've seen in other cultures that don't have that anchor, they just say, "Oh, that sounds good," or "Oh, look what that country is doing. We should do it now." They have nothing anchoring them. 他の文化などではそういったアンカーがないがために、これが良さそう、あれが良さそうとどんどんフラフラするんですけれども、そういったところもあります。And their anchor is the words of Jesus. そして彼らのアンカー、この足元の土台となっているものがキリスト教です。And Jesus says, if you stay in my word, you will have fruit. That means you'll be blessed. もし、このキリストはこう教えています。私の言葉に従うならば、これ繁栄をもたらすと。So I believe the Armenian people will continue to be blessed because they're staying in the word of Jesus. And that's what anchors them to truth and to blessing. 私はアルメニアの人々はこのような素晴らしい土台があるので、大丈夫だというふうに思っております。So that's the pomegranate. Yeah, like the fruit, Yes. the fruit. Yeah. When you stay in Jesus, you produce fruit, but the fruit could be good work in your life. It could be there's so many things, but it's blessing. Fruit is always a good thing when you're producing fruit. In Christianity, but for the people of Armenia specifically in this subject, they will not produce bad fruit. このアルメニアのシンボルには、この、ザクロがあるんですけれども、そのような、ザクロだけではなくていろんな、果物、フルーツ、実がなると、そういうのが、素晴らしい未来を持ってくるという、キリスト教の土台にきちんと沿ってアンカーがあったらということです。If you allow me, I would Yes. love for any of your viewers to come and visit us in Armenia to see this beautiful country and discover the first Christian nation. And if they would come, I'll meet them at the airport. この視聴者の皆さん、もしアルメニアにぜひ来てほしいと思います。で、皆さんがアルメニアに来てくださったら、私が空港でお迎えしますよということで、Could you please introduce your tour company? Yeah, sure. So if people are interested, we have a company. It's called thetravelarc.net. And you can go online and you can look at that. Or you could find us you can find me on Facebook, and it's Jacob Pursley, or Instagram in the same way. この世界で最古のキリスト教国であるこのアルメニア、そこでいろいろな、この案内をしている、このツアーの会社の名前ですので、ぜひ皆さん、ネットで探してみてください。